DJ Mkhosi on the beat. Mkhosi on the beat. Bathini? Asambe PK5. Yazikhethela. Hosh amakhaladi. Ayi. Yabufelo kaMonday. Labafana mele beze ngathi masikhona senza i-mission, ayi. Labafana mele beze ngathi masikhona senza i-mission, ayi. Labantwana mele beze ngathi masikhona senza i-mission, ayi. Labantwana mele beze ngathi masikhona senza i-mission, ayi. Sabakhona boBrandoni, bayeke thanda izinto, ayi. Sabakhona boDumeya, bayeke thanda izinto, ayi. Sabakhona boPK, bayeke thanda izinto, ayi. Sabakhona bo-Sticks Sticks, bayeke thanda izinto, ayi. Sabakhona boBrandoni, bayeke thanda izinto, ayi. Sabakhona boDumeya, bayeke thanda izinto, ayi. General, hayi, Facebook, hayi, WhatsApp, hayi, internet man. General, hayi, Facebook, WhatsApp, hayi, Instagram, ati jela mi, hayi man. General, hayi, Facebook, WhatsApp, internet man. General, hayi, Facebook, Instagram, jela mi, hayi man. General, hayi, Facebook, WhatsApp, Instagram, hayi we. Show ke PK5. Dume bitsa Mkhosi re tsamayeng bafethu. Eish, go le siren ha moshima o ne o hare o batla o bitsa mapodisi. A ke itse gore re dire jwang bafethu. Ei bafethu, re thuseng. Meya ngathi labantwana ayi thina sabathanda, thanda ubuna ndivele thina sabufuna iphi direction thina sayidinga, funa ubuna ndivele nawe uyabona, java singalani funa i-internet nawe uyabona vele kumnandi la leke siphile ngekho thina sayithanda, ngathi labantwana ayi thina sabathanda, thanda ubuna ndivele thina sabufuna iphi direction thina sayidinga, funa ubuna ndivele nawe uyabona, java singalani funa i-internet nawe uyabona vele kumnandi la leke siphile ngekho thina sayithanda, thanda ubuna ndivele thina sabufuna iphi direction thina sayidinga, funa ubuna ndivele nawe uyabona, java singalani funa ubuna nawe uyabona vele kumnandi la ayi.